o le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. O ni upu ua filifilia, lea ua o le leo lea ua alaga i le vao, ina teuteulia e outou le ala o le Alii, ia faasasao ona ala. The voice of one crying out in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight. Faipule i lalo ifo o le faipule mai Isaia lea na tatou faalogologo ai, the bottom lines from Isaiah, which Mark kind of twisted and thrown around, paraphrased it. O le upu na lea e aumai ai upu a le matua. O upu a Isaia lea ua tago ia ia le alii lea Mareka, toe femilusa'i ma toe faaupu. Ia ona maua mai ai le upu ia ua avea ma tatou matua. O le amataga o tusi uma ia o le Mataio, Mareko, Luka, Ioane, tupu lava le Evangelio ma le amataga o le All the gospel writers had their own opening lines. O le tusi lea a Mataio o lea e talitonu tagata o le tusi lea na muamua tusi o le Evangelia uma. First gospel to be written. Ae malie le tusi lea a Mataio, e leai ni tala e uiga i le fanau mai o Iesu. E leai ni tala e uiga i le taimi o laitiiti Iesu. E pei o le tusi a Mareko ma le tusi a Luka. Na o lo faamatala mai ai ia le taimi o le aso po o le po fanau ai Iesu. Lea i le tala i le aumaakoi lea na omai Iesu, mulimuli i le fetu. Mulimuli Iesu po o fea lea na taunuu i Petelehema. Faapena foi le tala a Luka ia. Taimi o le fanau ai Iesu i le po, ae faaali le aumaagelu, faaali le aumamoe i le vao. Ia o tofu, mai tatou le vao, tofu le mamoe ia. Faaali ai ma pepese le aumaagelu, o i Petelehema fanau ai le nuu o Tavita, faaali ai fanau ai le Alii faaola. O le tusi lea a Mareko e pei muamua ona tusi, ae leai se amataga faapena. O le amataga lea o le tusi a Mareko, fai mai o le amataga o le talalelei ia Iesu Keriso, o le Alo o le Atua. E pasi ai tatou vaai. We glance over it, we miss it. Ia le amataga o le tusi a Mareko. Ae o se matua tau i pepe, te ula isa o ki amataga maati ia. O upu ia amata ai le tusi o Mareko e le o ni upu faigofie. O le amataga o le o le o le faaolataga Iesu Keriso le Alo o le Atua. O le Evangelia, talalelei. O le upu la o le Evangelia o le upu e ave e ave i le Emperor, e ave i le Tupu o Roma. O se mea e fesootai i le Tupu o Roma o le Evangelia. Whanau mai la te alii o le Tupu, that's the gospel, o talalelei. A manuia le taua a le Tupu, that's the gospel, o le tala e lelei. A tele le tamaoaiga ma manuia le Malo, le Malo o le Tupu, po o le Emperor, o le mea lena tau o le tala lelei. A lea ua fai mai le tala a Mareko, lea foi na tautala ai Luka. O le amataga o le tala lelei ia Iesu Keriso le Alo o le Atua. O ia is a bold claim. And even la ka o me pei o le lui le Malo. E tasi lava le tagata e tau o le Evangelia. Sootai uma ai mea o tau Evangelia. A lea ua tatala e Mareko lana tusi fai mai o le tala lelei ia Iesu Keriso le Alo o le Atua. E ano fai atu, o whanau e kau o alo o le Atua. I mean, emperors, kings. Na ma talitonu tagata le vaitaimi o Atua e fesootai i Atua. A lea ua folafola le tala e uiga ia Iesu. Ae amata i le mea e afaina ai Mareko. Amata i le tala e mafai ona fasi ma afaina ai Ae le popole i ai, popole i ai o lea ua ua faasoa. Taimi o le pologa o le Malo i lalo o le puleaga malosi ma le sauā Roma. A lea ua tau atu i tagata, sauni o lea ua sauni le Atua e aumai le tala e lelei, e olioli ai le nuu o le Atua. A tatou mafaufau ia, e i ai le, e i ai nisi o tatou, some of us know what I'm talking about. When you write something academically, a tusi sau pepa foi lele po o lau PhD, po o lau master, po o lau doctor, e le mafai ona e tautala i se tala e leai sona faavae. A fai lau tala e te faapea o le mea lea na aumai fea. O ai ona le tala lea, auā afai ae faia ae tusi tatalo pe tautala ai ae suesue atu e lau le au togi pepa o la e te tautala i le tala e le o fai mai oe o le tala a le isi tagata, e afaina, e le pasi e togi i fafo. Kau le faa studies about plagiarism, o luga le kopi. Ia pe e malie ia e fiafia o tatou failauga Samoa e fai mea lena. Faalogo i le tala a le isi ia, o latou faataitai. E sa i le mea faaaoga mea na. Ae a faitau le tala a Maria, manaia ia lena. Amata e fai mai e pei ona fai mai ai le perofeta o Isaia. He quoted Isaiah. Na tau le mea mafua mai lana tala lea o le a fai. O le ala le tala Isaia. Tala Isaia na fai i le taimi o le mea na fai atu i tamaiti. Pologa olo pala e le Malo Papelonia ua ave faatafea i lo latou lava agasala ma amio leaga. E le i faia e le Atua le ave o latou i o i Papelonia. Ua fiu perofeta e taualaau aua le faia, too, ae fai lava. Prophets were yelling and screaming, "Stop doing this and that," but they still did it. Na iu ai lava lea ina oo lava latou. O latou na avea latou i Papelonia i lo le Atua. Ia a o le mana lenā ma le matautia o le Atua. O le Salamo le 40, o le Salamo ua taunuu totonu o Papelonia. 40 e tau i 55. Salamo lena lea e faapea o le Salamo na tusi ina ua le loloto o tiga ma le mafatia o loto ona ua taunuu totonu o Papelonia i le pologa ma le saisaitia. Ia ae faapena le alofa o le Atua. E ui lava ina nonofo latou, mafai lava latou ma oo ai latou i o i le pologa ma le saoga ma le tiga, ae na ona taunuu lava toe alalaga foi perofeta. O le amataga o le Salamo lea 40, o le Salamo lea e amata e fai mai, Comfort, comfort, ina faamafanafana ia, ina faamafanafana ia lou nuu. Tautia le alofa silisili ese o le Atua. O lea ua ona tuualaga e aua le faia, taofi le amioleaga ma le agasala ae fai lava. Lea la ua taunuu, ua oo i le puapuaga ma le mafatia. Ae na ona taunuu a amata ona toe alalaga perofeta ma auauna a le Atua. Mafanafana. O le a auina mai ia te oe e le Atua le Mesia. O le Mesia e sau e faaola outou. Ia nei tuku mai tatou mai ae muamua mai luma o le Mesia lena, le tagata e sau e tuualaga, e tapena, e sauni le nuu o le Atua mo le afio mai o le Mesia. E muamua mai i luma o le Mesia. Nei e le tala lea. O upu foi ia le e i tamaloa le i tagata e matautaua. Te iloa pe mai, I have a dream that the mountains will be leveled, the valleys will be lifted. E iloa se isi. Ai tamaloa tautaua mea o le Martin Luther King, Martin Luther King used the same words. E amata ai le laga o lagona o tagata e tapena mai le pologa ma le toilalo ma le tigaina. E lalaga ai lagona o tagata ina ia toe vaavaai atu i le Atua o le faaolataga o le asaga. A o le galuega la lea, galuega e amata e le tagata e muamua. Ia lea ua tago ia Mareko fai mai, o le tagata lena o Ioane, Ioane le Papatiso. Ia, ou te iloa e faitautala lena Ioane na e faamatala mai. Ou te iloa e le na o le pau lena o tala a Ioane. Ou te talitonu foi e iloa e Ioane le Isaia 40. Leaga o le tagata e mafuta i le Atua e faitau Tusi Paia, e faitau uma lava e tagata. Na na ala ai ona alu Ioane e fai le galuega a le tagata e muamua, e muamua i luma o le afio mai o le Mesia. Lea faatoa tala a Mareko e leai ni tala i le fanau mai ma le laitiiti o Iesu. E oso sao lava i le galuega a Iesu. Lea e faamatala ma faailoa mai e Ioane i tagata o lo o mafatia. Leai lava se isi o tatou e leai ni faafitauli ma ni tiga, ia ni hopes ma ni tatalo i le mea manao ai. O le faamanatu a le tala ma le lesoni o le aso lenei, o le prepare, tatou sauni ma faatalitali ma tapena. O le upu la e faaaoga mai o mai o ina teuteu. O le upu faapalagi lena e o le prepare. Ia o le teuteu a tatou e tauese le faautinaga e le isi pe faamanaia foi. A o le prepare o le vaai o mea na e pei ona i ai ia mea maupuepue ma ni mauga solo i lalo. A o i ai ni vanu ma ni mea loloto i lou loto ma lou iloa, laga i luga. A i ai ni mea gaoa, faalaulelei. O tapenaga na e fai ae le i afio mai le Keriso. Afio mai e faaola le lalolagi ma tatou. Ia, o manaia ia. Manaia lea ua tatou sauni. Tatou sauni e faamanatu le afio mai o Iesu. Faamanatu i le tatou mafaufau i lona fanau mai. Manaia. Faamanatu lona laitiiti ma lona usitai i matua. Manaia. Ae faamanatu fai mai e sau o ia, ou te papatiso ia te outou i le vai, ae a sau, e papatiso outou i le Agaga. O le mea lena e faamanatu e tatou. He will come after me, I am unworthy to untie his shoes. I baptize with water, he will baptize you with the power of the Spirit. Manaia le tatou tapena lea tatou te sauni. Faamanatu le ae tapena mo tatou loto ua papatisoina ma faapaiaina i le mana o le Agaga Paia lea ua aumai e Keriso Iesu. E le faapea faatoa fanau lea o Iesu. Na tatou fananau mai loa papatiso tatou. Ia ma tata'i tatou ia tatou iloa le mana faaola ma le mana o le Agaga Paia e auala mai i le ola ma le soifua o Keriso. O ai o a le alo faafefea ona faatino e oe le galuega o le fai maleo o le alaga? Faafefea ona e faatinoina le alaga atu mo le tau atu, faasoa atu le afio mai o Iesu? Faasoa i le pese, faasoa i le telefoni, faasoa i le aua faasoa i le faitala ma fai isi tala e le tai. Faasoa i le talanoa, faalagolago i le agaga. E mafai ona tatou faasoa atu ai ia le afio mai o Iesu. Lea tatou te sauni e faamanatu. Ia, tele foi o isi mau leo, e ana o taua muamua. E faasoa mai foi ia tatou e uiga i le afio mai o Iesu. E faalogologo lelei. A o isi lea mo leo e tau faalata, isi leo leo tau faasese. O isi leo leo le faamaoni le alofa ia tatou. E pau lava le mea la e manao ai o le imiimi ma faamaneso ma afaina tatou. Faalogologo tatou i le tele o le mau leo ia o le a talai le afio mai o Iesu. I te i ua afaina atu ai foi se faalogo ma se olo o se tagata. Tatou sauni, tatou sauni ma le faatalitali, le loto talitonu ma faatuatua, e afio mai lava Keriso e faaola oe ma au ma tatou. Faaola faafefea? E pei ona ou fai atu, tele ia o mea maualuluga ma maopoopo lea i lou tagata. Ae fai mai le perofeta o Isaia fai mai ma Mareta. Faalevel i lalo, tuutuu i lalo. E le mafai ona afio mai Iesu i lou loto ma lou loto pe a le tauavea i lalo tau faalogotasi i mea na e maopoopo. Ia a o i ai foi ni omo ma ni vanu, aumai e tanu, tanu i luga. Aumai i luga e faalele ia aua ne i afaina ai le savali a Iesu. O a ni gaoa faalaulelei, o a ni mea e le manaia, a o le upu la e faapea mai, make straight. La e fai mai o le faalaulelei, a o le upu lena o le faasao. Leaga e tele lava auala. Ia foi tala foi a tatou e i ai le auala kami lea e alu atu i i, pe o le alu pe o le alu i Mount Druitt, ia, a le sau tag ia ma auala kami foi le isi. Ia, e manaia lava. Manaia lava isi taimi, ia tau umi foi. Ia ma te i ua lavea atu ai le taavale i na mau auala kami ma auala. Ia, a o le highway ma le straight way, e vave lava. Pau lava le mea o le mataala, leaga e saosaoa ma tele taavale e feoai ai. A o le ituaiga auala lena lea e fai mai tatou, make straight a highway, a path for our Lord to come to us, to save us. Leaga e tele i o le fia vave ma oo mai o le tatou Alii. Ia, ae muamua fai e tatou le galuega. Fai le galuega i lou loto ma lou loto, i lou manatu ma ou lagona. Ia, aua afai e le lelei ma faaletonu, ia e fiu tatou e le mafai ona sau le. Ia, a tofu ma tatou, pe a mafai atu. Tua anoanoai tiga ma faigata ma mea e latou te le o fiafia ai. Ae muamua fai le galuega. Faalagolago i le mana o le Agaga, ia ona afio mai lea o Keriso i le faamanatuina o lona afio mai nei ma taeao, ia ma oo ai lava tatou i le ola e faavavevau. O le leo lea ua alaga i le vao ina teuteugia e outou le ala o le Alii.